Wel, mae'n dechrau mis Mai. Mae'r gwartheg i gyd wedi mynd allan. I ni wedi mynd ati i dorri Silwair yn gynharach na arferol. Mae 10 diwrnod falle pythefnos yn gynt na arfer. Mae'r crop yn weddol ysgafn, ond mae fe o ansawdd eitha da, a na beth i ni wylio am fwyaf eleni mwy na dim, a ni'n gobeithio torri fe falle 4 gwaith yn ystod y flwyddyn. Mae'n dod o bisio nadw yma, sy'n lot o amser i gael cino na dim byd, a ni'n lwcus bod ni'n digon o deulu, mae hedys yn lle bwrw ymlaen ar godro i gadael ni glatio ymlaen gyda'r Silwair. Mae'n ôl go yma heddi, y boes wrth y Silwair, ond fel mae pawb yn gwybod, mae eisiau bwydo pawb, so dwi jyst yn gwneud cwpl o pecynnau bwyd iddyn nhw cael cadw fynd na bod eisiau nhw i stopo a colli amser. So dwi'n gwneud jyst gwybod o brechdannau lan iddyn nhw nawr. A wedyn yng nghanol hyn i gyd, mae'n rhaid godro rhywbeth y dydd. So amser Silwair fi sy'n cael y jobyn o godro. Heddi mae da ni rhyw 80 erw i wneud ar y ffarm arall, a i ni wrthi yma yn lladd yn barod y bifori. Mae rhyw 40 i 50 erw y mae ddod mewn a ben y pit hefyd. Mewn tymor byddwn ni'n gwneud rhyw 370 i 400 erw o Silwair, dibynnu ar siwt mae'n tyddu a siwt season mae'n wneud. Pan ni'n mynd i lladd y Silwair, y peth cyntaf sy'n eisiau watcho yw bo'r gwlith wedi codi off y porfa, a ni'n treial torriau rownd amser cino ymlaen i wneud siŵr bo'r hoel wedi bod ar y porfa i gael codi lefelau siwgr yn y porfa. Unwaith ni wedi gwneud y penderfyniad bod ni'n mynd i dechrau torri'r ca, mewn i'r ca, dechrau torri, wedyn ni'n tseco faint mor ddwfwn ni'n torri. So ni'n moyn torri rhy ddwfwn, ni'n moyn gadael rhyw 2 hanner i 2 modfedd o sofol ar ôl. 2 rheswm. Rheswm cyntaf, mynd rhy isiel, byddwn ni'n crafu baw mewn pridd y bethau gyda'r Silwair, a byddwn ni'n creu problem yn y pit. A pan byddwn ni'n ffido'r Silwair allan. Yr ail rheswm, i ni moyn gadael digon o sofol fel i ni'n galw e, digon ar ôl, fel bod yr crop nesaf yn dechrau tyddu, bod fe na i helpu fe i dyddu. Achos bod ni'n organic, i ni'n tyddu llawer o meillion coch i gael fwy o brotein. So beth i ni'n wylio mewn ffordd yw porfa ifanc sy'n uchel yn siwgr, yr meillion wedyn i roi'r protein, a wedyn i ni roi'r additif ar y Silwair hefyd wedyn i dreal dyla cymaint o'r maith na yn y porfa, yn y clamp, fel bod fe na i fwydo geia nesaf sy'n mynd i helpu ni i gynhyrchu llath y ffordd ratas i gael heb gorffo pyrnu'r dwysfwyd na mewn. Os gewn ni hwn yn rong nawr, bydd problem sy'n ei geia nesaf. Wel, heddi mae Will Phillips a'r boes wedi dod i wneud y Silwair. Mae Will yn gymydog, mae'n byw jyst lan y top yn un. I ni wedi mynd i ddefnyddio self-propelled heddi ar 4 trailer am bod ni yn carto nôl o'r ffarm arall, a mae yn weddol bell mae rhyw 9 milltir dan nhw i gario nôl. Mae'n hala rhyw 40 i 50 munud i rownd o'r llwyth, so mae'n gweithio mas jyst yn iawn. Yn ystod tywydd y Silwair, ni'n dechrau weddol fore a sy'n dal ni'n bynu hwyr yn nos am y ffaith. Falle bore bach sy'n dal dibynnu ar y tywy. Sa'n rhaid yn gael ato fi amser yma flwyddyn, ond i ffod cadw'n sweet am y ffaith. Mae good team ar y Silage yn eitha pwysig, achos mae'r bachan sydd y trailer, fi'n dipendo ar hwnnw i reifo i trailer o dan y siwt, a mae'n gwneud y jobyn yn rhwyddach i fi. Dwi'n ffotio ymlaen a watcho'r siwt, a watcho'r controls mae gyd, so mae bach o benbleth. Pan byddwn ni roi'r porfa mewn yn yr clamp neu'r pit, mae'n bwysig i roi mewn yn haenau dim rhy trwchus i galluogi bod ni'n cael yr aer i gyd allan o fe.
a wedyn i rowlio fe mewn gyda'r machine ambell waith, rhoi tractor arno fe i wasgu fe hyd yn oed yn fwy. Ar ôl y cwbl diwrnodau hir nesaf yma cael y Silwair mewn, wedyn bydd gwaith neu'r meddwl yn troi i paratoi'r ceiau ar gyfer y crop nesaf. Felly, bydd rhaid mynd mas ar slurry a injecto hwnnw mewn i'r ceiau i roi yn y grwyddau'r borfa i helpu'r borfa i dyddu yn gloi gyfeitho ni, ond bydd hi'n dibynnu llawer ar y glaw. Bydd rhaid ni gael glaw cyn bod ni'n cael cyt arall, a gyfeitho fe gawn ni dipyn bach o ge o ma i diwedd y mis. A croesi bysedd, byddwn ni'n ôl mynd to mewn 6 wythnos yn rhoi'r agor o Silwair mewn yn y clamp yn barod y bunig ea. Yn amser prysur iawn amser yn o'r blwyddyn, na gyd sy'n cadw i fynd mewn 7 wythnos, gobeithio byddai'n gorwer y Trathan Tenerife. Yn sipo byn y caladas.